Khe bini sathe sathe aro nrao ni leader, chini joto ni leader, chini bromnang MLA saheb, Sri Philip Kumar Reang, bung no hambai yaphaih ou. Chini Central Committee Tipra Women's Federation ni President bromnang IB Monihar Debbarma no hambai yaphaih ou. Chini Central Committee ni Treasurer bai Judolakshmi Debbarma, Budolakshmi no hambai yaphaih ou. Mung khe kla mai pai ya, joto chini Kanchanpur ni TWF ni President, chini Central Committee ni sodosyo, Arjunma, chini Zonal Chairman, Chairperson, joto chini bai ati Central Committee ni bung ekjon Secretary, aro wo chini Block President, joto no hambai yaphaih ou. Bo committee hall khe sak bsing yo khorang khum se khna ne, kauthai clear khe khnamai? Khe khnamai, nangmai? Nangmai ou. Chini MLA ba muitu re bang siya, bung khe BSM ni apho secretary, ang Silchar Bru Student Association ni apho vice president, Sushil Kumar Reang, je taoh video ong tongnai. Apho bung pho Kailasahar branch ni ekjon worker chini satro songothon ni. Abo chung keha ro wo BSM ni program wo chini Miss Dipali ba muitu re mai se, I don't know, 2009. I was a co-anchor with Sushil Kumar Reang on this stage. Tini 14 bosor pore ang tini ro committee hall wo ha ou, tini social worker ong ye no. Ang ya mosto khe khakchang ou, aphuh ni bsing yo satro tongnai, ada le ro tongna, ada kroi ongmai ou. Saphuh chung Sushil bai knoi khe ro anchor onglai ou, MLA rao phai ya, chung BSM, BSM chung no ro lead khe ou. Aphuh wo chung satro songothon hisabe chini TTAADC ni area wo je school rao kaham khe chole ya ong tongmo rao no deputation rinai hing ye chini ai bai nang khe chung sao tong aphuh salai phuh rao wo. Chini aphuh satro leaders rao kri yo pai ou. Akhe chung buskang chakri mai yang thanai se, chini MLA rao bai thanai se, abo dei khe chung bangma hing ou. Ang bai tini ang sannaimo khe bo kma. Chung chini bai ye sorkari babe samung chaya khe tongmo no chung deprive ye tongmo, ba chini bonchito klái tongmo kau hisa bai sa na khe, chini mai man mai mang tongmo. Bodei ma rao no chung mukha buskang daohkha khe nuh ye chaya se hing simo man chung khorang tuisa rao yang tong ha sing khe. Tini bo 21st century, 2021, 2024 souhphai ha. Bo jug wo chung kri ye khorang tuisa ye tong khe chung brouh ni achai tongmo ni kuno lab kroi. Abo panda tini ang bises khe sakchumo le, tini sara Raj poribar ni brouh, Rajmata chini sing ye, bini bsayouh houhgra, chini, bini tola khe so, chini taoh ni bortoman candidate, chini Maharani Kriti Singh Debbarma, abo ni khe chini Maharaj. Brao masa broi, masa broi khe tini yo sara Tripura mano berai ye, sport bai samung tang ye ma tong. Tini bung keha Raj poribar ni brouh Rajkumari, bung pho no yungma wo tongmai kha. Tini Maharaj pho no yungma tongmai kha. Tini bung apasa program khe tong. Mang bai ma khe mi, mang bai ma khe mi. Hingmo le, brao poribar shoktisali khe ong tong suh wo. Brao burchuk bura khe hak ba hak le tebra tebra ong nai kosi skang wo. Bsao phainang, yaktuh phainang ong tongmo ni bsing chung no sosa laruh ni, chung no sosa phainang ni hing ye brao le tini yo chini bai ye choba khe tong se. Ang bai chung tini yo satai khlaimo pho, tini yo joto rao phainai khe raja ni sengkrak se nrao. Tini jati no tuikhuh ni phainai rao rao, jati ni yongmari naichunai rao, jati ni odhikar no saini no phainai rao. Abo panda tini chung salaima kaukma khe bo se takhu rao. Tini gbangma sing brouh, maximum 99% rao le phathar wo tong, tini para wo tongpai. Hu wo thanai thanng, bazar thanai thanng. Abo rao no tini no malainai. Katila pho malainai, Kubala pho malainai, bazar thanng pho malainai. Abo rao no ni daityo tongnai, sa khe phan. Ami tini yo IPFT ni candidate pho ska Ananda Bazar te phone sa. IPFT ni candidate pho Maharani no. BJP ni candidate pho Maharani no. Tipra Motha ni candidate pho Maharani no. Bo tinta mahajot ni prarthi ha chini Maharani Kriti Singh Debbarma. Abo panda chung jonogon hisabe chini yongmari mai mani panda wo, chini odhikar mai mani panda wo, chini ha wo tong ye chung ha kroimo no ha la panda wo, chini ha wo tong ye mani kau kma tongmo no kma ni kau no adai khe panda wo, chini ha wo tong ye chung kaimung chungmung kma tongmo no, chini kaimung chungmung ya pha wo, likhito akare chung sung sung kmo ya khe tei panda wo, chini bsa tui ni baoh panda wo, chung bo lama kroi lama tui kroi tei bo to human basic needs se. Bo no kthang khe ye sorkar thing yo lari no panda se Tipra Motha achai ye chung kendro sorkar no narsi ma ka ou. Chung narsi ma kam se ancholik party ong ya ma achaimo le Government of India no chung bichar ma kam se chung Government of India no ma sa ou je chung citizen of India, Bharat sorkar ni brouh, Tripura rajyo ni brouh, boro chini ha, chini ha wo tong ye chung sleing klái ye tong ou, chung no bichar ye chung niyai na ou. Hingmo ma se chung gonotontro ni ha wo tong khe gonotontro ni ain bai no fight ma khe nai. Je tir bai no kau ou, abo tir bai no ma, chung ma pherao nai. He abo no panda se chung ancholik party ma khamo khe bo. Tini proshno achai mai ou, bang bai ye chung, hing khe taoh last moment wo BJP bai alliance ong nai nang phi, hing chini khaphang proshno khe mai ou. Hoinang no bo suh mai ou. Aini chimo ni mote wo aini uttor khe bo. sorkar sbo tong khe to BJP government run khe tong. Chung ancholik party ye para ni brouh. Government of India tong khe chung para ni brouh. Para ni brouh hisabe sbo no chung bichar ka, nal siri para ni chudri no. Bichar bai pha no chung para chudri no nal siri ou. Same to same state ni brouh ye chung kendro government no chung bichar ri ou, nal siri ou chung bichar mai no panda. Hei abo dei Government of India no chung nal si kaha, ancholik party hisabe, national party chung nal si kaha ni panda wo. Government of India Maharaj no likhito akare kau thaih ye ri ha je, Maharaj, nini dabi, nung alka state khe bo teibo thaiha, bo teibo thaiha khe state alka khe nung no rimai ya pho no. Nrao brouh hisabe nrao thang tongma panda wo nini odhikar no ang ri si nai hing ye bung so ye lekha wo kau thaihma ni panda wo. Constitutional babe, ain no to babe, Bharat ni songbidhan ni under wo je kauthai se bo ni bsing yo dabi bai chung taoh wo ri nai hing bung Amit Shah, Bharat borso ni Home Minister. Bharat borso ni somoi jano je somadhan khenaima brouh se, yachaoh lamo ni baoh panda se tini chung jut mang ou. Taoh khe jut ong ya khe chung mai ya hing ye nrao kha bo proshno khe mai ou. Jut ong ya khe mai ya de hingmo mani bo kok ma he bo. Nung ang bo bo, taoh bo ni bo bai bo he hing yo ang ma samung nang khe. Ang bung no phatar bera ye bata ma bere bung no seja tong khe. Bung no, ang no le ri ya. Abo panda bung bai ang ma hamlai nai. Bini nangmo ma le aini thing le kma tong phi. Ba aini nangmo ma le kma bung no bini thing adai khe nang phi nai. He bori khe houhgra houhgra ni bsing yo understanding yo se, chilaimo ni bsing yo se chung adai khe nai panda se chung alliance mang ou. Rinai ni tei bo simi tong ha ba. Ang prai maso bo same dialogue ni nang nai. Yatra bai ang no ni ye sui ri khe, ang bo yaksi bai lar khe ma ri nai. Tini bo toi, sma bimo, Smart Minerals, bo toi ni Smart. Bo Smart bodol ang ma bai slái tini bazar ni. Ang khokchi, ang rang bai slái tini le khe bo tong no. Slái sung ha saka wo mangna kichu kroi. Ha saka wo mangna hing kroi. Bo je oxygen, chung rangma la tongmo, corona somoi le bo bo se ma pai mi. Are ya da? Ya bo panda ha saka wo mangna ha bo kroi, chung slái ya khe mai ya. Nini klomtoi, nini thangha bai, chung kau baha bai, chung chini dabi no chung slái ha. Chung Bharat sorkar no ma se ha. Taoh brao rinai tongmo ni baoh panda wo, chung brao ni, brao khe chini mai ma la nai, brao no chung kordom ba wo suh nai, chini brouh se bahcha tongmo panda wo. Abo no chini slái tongmo ma. Ami Maharaj Pradyot Kishore ni sahka wo, Maharaj ni leadership no, sasao ni thangha ma no chung khathoi yag nai ya, abo no khathoi ya mani khe ye, jang jang chung hing yag nai ya. Abo panda wo, bo bosi thanngma ni party ni bsing yo, Maharaj no kma kma khe nrao gbangma si, YouTube ni jug, taoh pahom ta taoh, horna ba brouh tong, oi hamkha ma brouh tong hing ringnai tongnai jug kroi kha. Ya bo panda wo social media ni jug, ya pha se dunia taoh wo le. Taoh le dunia le soi su se, nung se khe se nung ma nai ni jug pa. Mai mi soi bo soi ru, thanti taoh bo taoh tong mobile wo. Ya bo panda chung salai tongnai kau gbangma bo kroi. Ang mi tini yo chung bises khe phaimo ni karon le. Just chini kumari bo, bodei khe chini bo taoh wo movement ni bsing yo, chung no chuba phai se nrao bai taha close ong ni, taha nrao bai krunglai ni. Mami khe chini bsing yo samai ou, thani pho ang sa ha, Rajendra Reang le ro no klan se phai bang pha, ata no le, anytime thang yang no doka to sa khe bung bai malai mai ou. Sasa mani kau bai sa nai, ro no klan no ri phiya ba, soni bahai mthi no ri phiya ba, hing ye chung mai ya. Ang bai ye, tini yo Maharaj ni song ro phaimo le, nrao ni Rajendra Reang pho ang no, nrao ni Todi Reang pho ang no, nrao ni maisa ni khatungma pho ang no, chung pa nung nung ang se. Himba mani kau no frank khe samai ya pho, nrao ni bsing yo ang dal, nrao bai baha khe tong chu ou, nrao ni maya pho ang la nai, aini maya pho nrao la nai hing ye chung equality yo, down to earth khe tini yo chung bai samai ong ni he, chini kumari pho phai chini nung mano bere ta khorang khorang. Amo panda wo tini ang tre kau gbangma sa ya. Chung joto mchilai ou. Chini abo je chung buskang ni patal hachouh no se, je being sanai bo le kola pata se hing ye, buskang ni patal hachouh no se chung nai nuhmo ba, buskang ni patal hachouh khe aro bsing yo tre kauthai gbangma, tre kechi keba kauthai thai yagmo tong ou. Amo abo kechi keba ma no sompurno khe telecast khe ya ma khe ye, bsing yo tre chamo ma tong ou. Amo nung sikar khemo pho, bo exam soi pha, bo jang se tong ou. Slái tini ma le, bo jang se ake katu di khe soi bo khai thanai se. Ami sikar thanngmo le, khau se ma thanng ou, he abo se bo pho. Amo tini yo, bung pho ma phaimo, raja pho le la ma tongmo, chung joto phaimo le. Tini kumari no chung parliament no hoih ya pho, chini maithai le chung mai nai no, last kau. Kumari no parliament no hoih ya pho, chini maithai le mai nai no. Himba keha no clear khe sa ma se. Yakgu kláimo, bagra kroima ni yakgu kláimo, hawang maimo bai. Yakgu wo tuithemo bagra so tong dei ta hawang mai phi ou. Ndin si, are de, bagra tui ye, o ya khe tanglai na, o bsa khe na, o kasu khe, kai ri mai ma ta mai chálai ni bagra tuithemo khe, ta hawang ma phi ou, ta hayag khe tong phi ou. He ya bo dei bo se. Chini kumari khe bo dabi le mai nai himba. Chini sakhi aro khe, o mix no samai ou. Sa, chung ang khelemo ta le 5 mas kaphi tong ha, pa ta le 6 mas kaphi tong ha. Akhe khe pira khe pai khe ong phi no. Bini sla bo ni bsing yo nai ye tong khe, aro sa se mai ou. Je khe chung tuisi khe tongmo ba, domo sahka domo taha kaham hingmo ni bo panda se. Ongba panda wo, bung no hoih ya pho chung mai le mai nai no, arpho, je di chair di cha tongmo ba chung achouh ri ha ba, hoihsnai ni nangmo joto no, kabo ni ma phung se. Ami khakchangma joto no, joto, jan jan para chung salai ye, sasa ni para door to door khe nai, sasa para bo ma sba khe ma le, rang pho nang ya, bkha se nang ou. Ami, ang skang pho prai ma sa ou, 365 days, 12 mas, 365 din no ni ha bo saka ou. Salha dopha bai sumoi ri di, gonta dopha bai sumoi ri di, abo ni gonta sumoi rimo, abo ni gonta thoh ha. Abo ni dopha no udar khe nai, abo ni chini jati no tei khe nai. Bo panda wo, bo susunai kok ma kathar ha, joto, ongthai bara Tiprasa yolo lai tong na, chini Raj poribar pho hamsa mo mai tong, chini Tiprasa ri no tei khe mai tong, chini Kumari, bang